дин тутуулары былайды, буланы кеслерин джюрютюулери былайды, буланы айтхан сёзлери да, этген ишлери да бир-бирин тутмайдыла деб, ма аллай фитначыкъ болгъан этгенди да. Аллаху Тагъала барыбызгъа да кеси къууат берсин, адам баласы динге киргенлейине хар айыбдан да, хар кемчиликден да таза болуб, нафсысы излеген затланы барындан да айырылыб къалмайды. Адам инсанды, ол Аллаху Тагъала аны алай джаратханды. Ол себебден алай болургъа да боллукъду. Файгъамбар алейхиссаламны заманында да, сахабаланы заманында да болуб келгенди, джангылгъан да, амма таубагъа къайтханды. Амма, багъалы муслиман джамагъат, кесигизни бир кесек эсгериб, кесигизни джюрютген джеригизде, сёлешген сагъатыгъызда да адамла бла, эри киши болсун эри кишиге эри киши орнунда, тиширыугъа тиширыу орнунда, къартха къарт орнунда, джашха джаш орнунда, хар кимни кесини багъасын, сыйын, хакъын билиб, алай кесибизни джюрютсек, Аллаху Тагъаланы динине чакъырмакълыкъгъа ол себеб болур эди деб умут барды, Аллах айтса. Бир къауумла, биз дин тутабыз деб, кеслерин къалгъан халкъдан ёрге салыб, сёзлеринде, ишлеринде да къалгъан халкъны бир тюрлю энгишге кёрюб, алай неме этедиле. Ол зат Аллаху Тагъаланы динин ариу кёргюзтген зат тюлдю, джамагъат. Аллаху Тагъаланы динин адам къаллай бир ангылай барса, Аллаху Тагъала аны ол динин ангылагъанында, ол кесин аллай бир Аллахны аллында да, халкъны аллында да кесин ёрге этмейди, кесин тёбен этеди. Адам Аллаху Тагъала аны уллу кёллюлюгюн, ол уллу кёллюлюк аны билген билими, окъугъан окъууу, тутхан дини аны уллу кёллюлюгюн сындырмай эсе, аны Аллаху Тагъаланы аллында тёбен этмей эсе, аны этген затындан анга файда болмайын къалыргъа болгъан этерикди. Ол себебден, багъалы муслиман джамагъат, Аллаху Тагъала Къуранда айтыб турады: «Бетлеригизни кюн батханнга, кюн чыкъгъаннга бургъанда тюлдю иш», — дейди. Бетлерини кюн батханнга, кюн чыкъгъаннга бургъан бла адам муслиман болуб къалмайды. Адамны хар заты кирирге керекди анга. Намазындан башлаб, кесин джюрютгени, кесин тутханы, хар сёзю, хар иши адамгъа къарагъан сагъатда да, бу Аллаху Тагъаланы дини муну былай этген эсе, динден ашхы зат не зат барды сора деб, хар бир джахил адам, хар бир ангыламагъан адам аны, ол дини аны алай ариу сыфат бергени бла, алай ариу хали бергени бла, ол адам юлгю болурча. Алайды да, багъалы муслиман джамагъат, багъалы муслиман къарнашла, эгечле, къайда болсакъ да, къайда джюрюсек да, кесибизни Аллаху Тагъаланы сыйлы дининде сыйлы джюрютюрге Аллаху Тагъала кеси насыб берсин. Аллаху Тагъаланы сыйлы келечиси саллаллаху алейхи ва саллам айтханды: базманда, сууаб базманда къыямат кюн ишле чегилген заманда эм ауур тартырыкъ, адамны сууаб джанын эм ауур басарыкъ ол аны ариу халисиди, дейди. Ариу хали болмагъан джерде адам: «Мен борчумдан тышында къалгъан затны джукъгъа санамайма, мени борчум былай эсе, мен борчуму этдим». Аны тышында халиде, адебде, намысха къарамаса адам, джамагъат, ол аны динини, ол аны ариу кёргюзталлыкъ тюлдю кесини динин. Наоборот, Аллаху Тагъаланы дининден адамланы къоркъутургъа, къачырыргъа боллукъду. Ол себебден халиге бир кесек бегирек эс бёлюрге керекбиз хар барыбыз да. Хар барыбыз да къуру тюлбюз ол затдан. Къайсы бирибизге да Аллаху Тагъаладан бир сынам келген сагъатда, бир сынам, бир бушуу, неда биз терс болмагъан джерде бизге бир ауур, табсызыракъ сёз айтылыннганлайына, эрлайын урушуб, тюйюшюб, даулашыб, джагъалашыб тебрерге керек тюлбюз. Хар затны кесини ахыры ашхылыкъ бла бошаллыкъ, ол сабырлыкъды. Ол себебден сабырлыкъ салыб, затны ахырына къараб, сюзюб, чертиб, аууздан чыгъаргъан сёзню къыйын тюлдю, амма бир кере чыгъыб кетген сёзню экинчи ызына киши джыялмайды. Бир кере айтыб ийген затынг терс болуб къалса, экинчи аны ызынга къайтараллыкъ тюлсе сен, ол сени кесинги адамлыгъынгы да кёргюзтюрюкдю, дининги къалай тутханынгы да белгили этерикди. Эм да къыямат кюн сеннге ол сёзюнг Аллахны аллына баргъан сагъатда дауачы болуб сюелликди да, хар ауузубуздан чыкъгъан сёзюбюзню багъасын, хакъын билиб, алай сёлеширге Аллаху Тагъала барыбызгъа да кеси насыб этсин. Андан сора джолда джюрюген сагъатда, машинада джюрюген сагъатда, джамагъат, хар барыбыз, бу Аллаху Тагъаланы джоругъу тюл шойду, бу шериатда джокъ шойду деб, сёз ючюн, джорукъну бузуб джюрюрге джарамайды. Ол Аллаху Тагъаланы шериатында джокъду деб, хар бары да джорукъгъа сыйынмайын, кеслерича этиб тебреселе, джолну юсюнде бусагъатда, джамагъат, чырмаусуз джюрюген бек аман къыйын болуб турады. Ол себебден Аллаху Тагъаланы дининде, шериатында ол заманда машинала чыгъыб, ол заманда джолла былай болуб турмагъанла. Ол себебден Аллаху Тааланы шериатында алай болгъан болса, ол сагъатда анга джорукъ салынмайын къаллыкъ тюл эди. Анга джорукъ салынныкъ эди, ол себебден салыннган джорукъ Аллаху Тааланы динин тутма демейди, Аллаху Тааланы динине къаршчы келген джорукъ тюлдю. Ол себебден сени дининге къаршчы келмеген затны барысына адам, муслиман адам сыйыныргъа, аны тутаргъа керекди. Джолда машиналаны тапсыз салыб, эки адам бир-бирине тюбесе, къалгъан халкъны унутуб, джолда бир-бири бла ушакъ этген кибик эте, аллайла эте, ол биринчи адамны иманыны къарыусузлугъун кёргюзтеди, экинчи адамсызлыгъын кёргюзтеди, ючюнчю адебден, намысдан узакъ болгъанын кёргюзтеди. Ол себебден, багъалы муслиман джамагъат, Аллаху Тааланы динине джангыз адамланы чакъыраллыгъыбыз уллу ариулукъ бла, ариу хали бла, игилик бла, кесибизни тюз кёргюзтюб, биз керти халкъгъа да игилик излейбиз, Аллаху Тааланы да борчун беребиз. Керек кюн бу джамагъатха ким да ышанырча, ма бу муслиман джамагъат аллай джамагъатды, миллетине керек кюнде, къралына керек кюнде, халкъына, динине керек кюнде деб, кесибизни ма алай кёргюзтюрге тыйыншлыкъды. Аллаху Таала насыб берсин барыбызны да ашхы хали бла, ашхы сыфат бла Аллаху Таала сыфатланыргъа барыбызгъа да кеси насыб берсин. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. إنك لا تخلف الميعاد. الصلاة السنة.